Meira en 1100 bæir og þorp í Úkraínu eru rafmagnslaus eftir víðtækar eldflaug og drónaárásir Rússa síðustu daga. Íbúar sjá fram á langan og kaldan vetur áður en hægt verður að endurbyggja veitukerfi. Þriðjungur orkuvera er ónýtur. Efnahagslegur ávinningur af orkuskiptum hér á landi gæti jafnast á við kostnaði við rekstur heilbrigðiskerfisins í 5 ár samkvæmt útreikningum sem gerðar voru fyrir Samtök iðnaðarins og Samorku. Betri úrræði fyrir yngra fólk sem dvelur á hjúkrunarheimilum er nauðsyn, segir heilbrigðisráðherra. Heimaþjónusta allan sólarhringinn og sérstakar deildir fyrir aldurshópinn gætu leyst vandann. Loðna, síld og hrossakjöt eru meðal þess sem landsmenn gætu nærst á ef stór áföll dynja yfir. Sérfræðingur segir að það vanti áhættugreiningar vegna ógnana við fæðuöryggi. Þótt bátasmiði geti verið köld, blaut og skítug er hún alltaf skemmtileg, segir bátasmiðameistari. Ungur bátasmiðanemi á Siglufirði segir bátana kúl. Komið sæl. Á annað þúsund bæir og þorp í Úkraínu eru rafmagnslaus eftir eldflauga og drónaárásir Rússa síðustu daga. Næstum þriðjungur allra orkuvera í landinu hafa verið eyðilögð, segir forseti Úkraínu. Íbúar sjá fram á kaldan og erfiðan vetur. Á meðan hersveitir Rússa hafa verið á undanhaldi á vígvellinum í austur og suðurhluta Úkraínu, hafa eldflauga og drónaárásir þeirra meðal annars í Kýf fyrst og fremst beinst að orkumannvirkjum. The target destroyed the whole infrastructure of Ukraine, destroyed infrastructure on our hometown. They left people freezing in the winter, left people do it without electricity. They need, the Russians want to make the humanitarian catastrophe in our hometown. Og víðar í Úkraínu, þetta er í Zitomír, vestur af Kiev, þar sem sprengju árás var gerð á orkuver í morgun. Nú er svo komið að næstum 1200 bæir og þorp í Úkraínu eru rafmagnslaus eftir 190 árásir síðustu 10 daga, segja úkraínsk stjórnvöld. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, segir að 30% orkuvera landsins hafi verið eyðilögð. Rafmagn, neysluvatn og gas til hitunar er af skornum skammti víða í landinu. Til dæmis í bænum Kyiv-Sharivka, austur af Kharkiv, þar sem fólk sem ekki hefur flúið átökin dregur fram lífið. Sýna hóðuna. Ég var þessi spjú og að gera. Má ég? Ég svo. Artem býr með ömmu sinni sem fötluð. Á daginn hafastu við í íbúðunni. Dóttun hafi skemmst í árásum Rússa. Ну вот это нас вылетело окно. Теперь мы тут только кушаем, а спим в соседней квартире, так как там окна целые относительно, окна целые, да. И мы Stjórnvöld segjast vinna að því að koma aftur á rafmagni og útvega gas. Það er tiltölulega skammt liðið síðan úkraínskar hersveitir endurheimtu Kyiv-Sharivka og aðra bæi á þessu svæði. Á meðan bjargar fólk sér eins bestu það getur. Þar á meðal nágrannar Artems og Irinju, Anton og fötluð móður hans Zoya. Þetta er pravda. Það er ósinn hóðan. Ég sem ný sinn, ég búið að kachurila þarna. Какая ситуация? Света нету, воды нету, газа нету. Мёрзнем мы всё, видите, костры палят. Efnahagslegur ávinningur Íslendinga af að ljúka því að skipta yfir í endurnýjanlega orkugjafa getur orðið allt að 1400 miljardar króna fram til ársins 2060. Þetta kemur fram á vefnum orkuskipti.is sem var tekin í notkun í dag. Vefurinn sýnir niðurstöður nýrar skýrslu eflu efnahagslegan ávinning orkuskiptana. Hann birtir einnig samantekt á tölulegum upplýsingum orkuskipti, hver notkun á mengandi orkugjöfum í dag og hvað þarf til að ljúka orkuskiptum fyrir 2040. Að vefnum standa Samtök iðnaðarins, Landsvirkjun, Samorka og Efla verkfræðistofa. Já, hvað segir þessi vefur okkur? Þessi vefur segir okkur ýmislegt. Það er búið að taka saman alveg ógrinni af upplýsingum að setja þarna þennan vef. Meðal annars að við flytjum inn og notum 1 000 000 tonn af olíu á hverju ári. Þau kosta 100 miljardar sem að er eins og hálft fiskveiðiár. En hvernig skiptist þessi olíunotkun? Það er nokkuð skýrskipting og það sést glögglega að bílarnir okkar, þeir eru bara lítið brot af þessu. Flugvélarnir eru langfrekastar, þeir eru meira en helmingur og skipin fjórðungur.
En við þurfum væntanlega meira raforku til þess að losna við jarðefnaeldsneytið, ekki satt? Jú, samkvæmt þessari vefsíðu þá er það þannig og við þurfum mun meira en við erum að framleiða í dag. Við framleiðum núna 20 teravattstundir af rafmagni á ári en samkvæmt þessu þá þarf 16 viðbót til þess að anna orkuskiptum. En Kristín Linda Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar, hún segir þetta eitt af þeim stóru verkefnum sem við þurfum að takast á við þessum samfélag. Ég hef fulla trú á þessu verkefni en það líka krefst þess að við séum með ákveðið svona samstillt átak í því að klára þetta. En þetta það er alveg hreina línu með það að okkur vantar meiri raforku. Það eru hreina línu með það, já. Við erum að tala að taka úr þessu orkukerfi 1 milljón tonn á olíu eða bensíni. Það er orka og við þurfum að koma annari grænni endurnýjanlega orku inn í staðinn og til þess þarftu nýja orku. En Elsa María, hver er ávinningurinn af þessu? Ég samkvæmt Eflu verkfræðistofu þá getur hann verið mjög mikill ávinningurinn af fullum orkuskiptum. Hann getur jafnvel orðið 1400 milljarðar til 2060. En það er 2060, það er langt í það. Og það þarf mikla fjárfestingu til þess að ná þessum hagnaði. Til 2040 verður við rauninni 200 milljarða í mínus vegna þess að það er svo mikla fjárfestingu til þess að ná fram orkuskiptum. 800 milljarða, samkvæmt þessari vefsíðu, þarf sem að er eins og 10 nýjir landspítalar. Það er ekki annað. En er þetta eitthvað sem telur í kolefnisbókhaldi Íslendinga? Nei. Nefnilega ekki. Það er þannig að flugvélar og skip nota langmest af olíu. En milli landa neyslan á þessari olíu, hún telur ekki inn í kolefnisbókhald Íslendinga. Þessi losun, sem sagt, eru enn ekki á okkar ábyrgð. Ég spurði umhverfis og orkuráðherra í dag hvort að við ættum þar með að láta kjurt liggja í þessum málum, sérstaklega hvað var það flugvélarnar. Og þá honum voru hugleikin fyrri orkuskipti sem voru þarna á síðustöld þegar við fórum að nota jarðvarma og vatnsorku. Nákvæmlega. Flestar það þjóðir sem byrjum okkur sama að telja við sem í mun betri stöðu heldur en aðrir að vera undan þegar kemur að íblöndun á grænu rafelsneti. Þannig að við þurfum líka að gera það, að það er engi mafi. Það er alveg skýrt að það er mikill efnahagslegur ávinningur af orkuskiptum á endanum en það kostar mikið að byrja á því. Eru við nógu vel í stakk búin til þess að fara í svona mikla fjárfestingu? Já, í hvaða stöðu vorum við í upphafi síðustu aldar, kringum 1930 og kringum 1970. Við myndum nú alltaf komast að þeirri niðurstöðu, við verum miklu betri stöðu núna heldur en þá. Og við höfum ekki alveg sagt skilið við umhverfis- og orkumálaráðherra því að Landsréttur staðfesti í morgun 4 vikna gæsluvarðhald á grundvelli almannahagsmuna yfir 2 mönnum sem eru grunaðir vopnalagabrot og mögulegan undirbúning hryðjuverka hér á landi. Mennirnir ræddu sín á millum að ráðast á stofnanir og myrða þjóðþekkt fólk, þar á meðal Guðlaug Þór Þórðarson eins og fréttastofa greindi frá í gær. Guðlaugur Þór var kallaður til vitnaleiðslu hjá lögreglu í lok september, skömmu eftir að mennirnir voru handteknir. Honum var verulega brugðið þegar honum var greint frá tíðundunum. Þetta er alveg svakalega óþægilegt, það verður bara að segjast og það er að fyrsta sem kemur upp í hugann er hvernig hann var útskýrða fyrir konun og börnunum. Þetta er auðvitað eitthvað sem að við viljum ekki sjá í okkar þjóðfélagi, höfum ekki séð og vonandi verður þetta eitthvað bara einstakt atvik sem að við sjáum aldrei aftur. Voru aðrir ráðherrar, var rætt um þá í þessum samtölum? Ekki, mér vitandi, það er upplýsingar sem ég fékk var það að þeir töldu að ég veri utanríkisráðherra, þetta þó þetta nú veri í ágúst. Áhættugreiningar vegna ógnana við fæðuöryggi á Íslandi skortir að mati sérfræðings. Stór íslensku hrossastofn gæti nýst sem neyðarbirðir ef stór áföll dynja yfir, segir í úttekt á fæðuöryggi landsins. COVID, eldgos og stríð hafa vakið spurningar fæðuöryggi þjóðarinnar. Fram hefur komið að neyðarbirðir í landinu eru sáralitlar, bæði af matvælum og svo öllu því sem þarf til að halda matvælaframleiðslu gangandi, til dæmis olíu. Af henni eru til allt niður í aðeins 3 vikna birðir. Jóhannes Sveinbjörnsson gerði ásamt öðrum úttekt á fæðu öryggi landsins fyrir stjórnvöld. Hann segir erfitt að segja hversu lengi yrði til nægur matur í landinu ef stór áföll dyndu yfir á næstunni. Það er ekki hægt að svara í hvað þetta til langs tíma en það er hægt að færa hluti til. Það er hægt að ákveða það að forgangsraða til dæmis eldsneytinu þannig að það sé nota á þann flota sem að getur komið með mestan fisk að landi, kannski hérna uppsjávar fiskinn og þá þurfum við að
borða loðna og síld kannski í staðan fyrir að borða það sem eru vön. Það bent á í skýrslunni að hrossastofninn stór. Já, já, hann það. Það ákveðna neyðarbirgðir. Stjórnvöld hafa rétt nýhafið vinnu þvert á ráðuneyti við að meta hvað þarf mikið af neyðarbirgðum, ákveða skipulag þeirra og gera viðbragðsáætlanir varðandi dreifingu þeirra. Þessari vinnu á að ljúka fyrir næsta vor. Jóhannes bendir þó á að jafnvel í síðari heimstyrjöldinni, þegar Ísland var hernaðarlega mikilvægur staður, hafi ekki lokast alveg fyrir innflutning. Það geta verið einhverjar öðruvísi hamfarir sem geta komið, sem eru hvernig allt öðruvísi og það aldrei neilega útiloka neitt í þessu. En það hægt að gera áhættu greiningar og það kannski það sem við þurfum líka að herða okkur í. Fjallað verður fæðu öryggilandsins í kveik á RÚF í kvöld. Brýnt að finna lausn mála fyrir þann hóp sem yngri en 67 ára og dvelur engu að síður á hjúkrunarheimilum, segir heilbrigðisráðherra. Hann játar að of langur tíma við liði án lausna. Sérdeildir innan hjúkrunarheimila með hærri daggjöldum frá ríkinu geti leyst hluta vandans, en einnig þurfi sólarhringsþjónustu í heimahúsum. Stór hópur yngra fólks sem ekki á heima á hjúkrunarheimilum dvelur þar engu að síður, þar sem önnur úrræði hafi ekki fengist. Í fréttum okkar í gær kom fram að 146 yngri en 67 ára dvelja á hjúkrunarheimilum. Staðan hefur verið gagnrýnd harðlega. Heilbrigðisráðherra játar að bæta þurfi úr fyrir þennan hóp. Málið snerti einnig sveitarfélög og félagsmálaráðuneyti. Þetta er auðvitað of langur tími þar sem að þetta úrræði hefur verið nýtt og margir einstaklingar sem að við þurfum að koma fyrir á hjúkrunarheimilum og þessum er bara mjög brýnt að fá fram tillögur til að geta brugðist við. En þér finnst koma til greina að það séu eins og einhverjar sér deildir innan hjúkrunarheimiluna með þá sér aðgang og annað umhverfi eða hver er lausnin? Já, fyrir einhverja getur það verið lausn, ekki alla. Þetta eru mjög fjölbreyttar þarfir, þetta eru fjölbreyttur hópur og breiðu aldursbili. Þannig að við þurfum að fá hér nokkrar tillögur og við þurfum að vinna þetta saman, það blasir við. Heilbrigðisráðherra segir koma til greina að hækka framlög til hjúkrunarheimila með þeim sem yngri eru og þurfa meiri þjónustu en hefðbundið er. Það kemur til greina, þetta kannski þarfinnar eru kalla meiri þjónustu heldur mögulega er svona þetta almenna daggjald sem við kallum í þjónustu í hjúkrunarheimila, þannig að það eru það að skoðast þá í einhverju samingi. Breska pressan óvægin í garð Liz Truss forsætisráðherra daginn eftir að nýr fjármálaráðherra lagði efnahagsáform hennar endanlega á hilluna. Ný skoðanakönnun sýnir að næstum 8 af hverjum 10 Bretum eru óánægðir með ríkisstjórn Truss. Bresku dagblöðin eru þekkt fyrir að vera miskunnarlaus í umfjöllun sinni áberandi fólk og á því var ekki undantekning í dag. Nánast öll þeirra voru með Liz Truss á forsíðunni og fyrirsagninar endurspegla ríkjandi viðhorf. Truss er draugur í embætti forsætisráðherra, sagði á forsíðu Sun. Valdalaus í embætti var fyrirsögn Daily Mail sem er venjulega vilhalt íhaldsflokknum. Daily Star toppar þetta kannski, er með beina útsendingu af Salatös og spyr hvort hann endist lengur en forsætisráðherrann. Í Sloane Square hverfinu í Lundunum voru sumir á því að Salatösin myndi sigra. I guess my big question is what is the point of the Conservative Party at the moment? It's the party of economic stability normally and it's lost all credibility at the moment. I think Liz Truss will be gone by the end of the week. I mean, it's got to be a matter of days at this point. I think we're basically the laughing stock of the entire world, as per usual. I think it's quite shambolic. I wouldn't be surprised if every single other Tory backbencher is writing their letter of vote of no confidence in the coming days. Nýkönnun YouGov rannsóknarfyrirtækisins sem gerður helgina sýnir að næstum 8 af hverjum 10 Bretum eru óánægðir með ríkisstjórn Truss. Meiri hluti fólks í hennar eigin flokki vill að hún segja af sér. Þó eru þeir til sem meta það að hún baðst afsökunar í viðtali sem BBC birti í gærkvöld. I think that however long she lasts, I enjoyed the fact that she showed humility. And there's so much arrogance in public life that to show somebody truly contrite having screwed up should be a lesson for us all. Skotveiðimenn eru ekki sáttir við fyrirkomulag rjúpnaveiða í vetur. Skipur ekki hefði mátt veiðina út frá ástandi rjúpunar í hverjum landshluta og jafna þannig álagið. Formanni Skotveiðlags Akureyrar líst illa á að tegja veiðitíman fram í desember.
Rjúpnatalningar í vor sýndu fjölgun rjúpu um nær allt land sem gaf vonir sterkan veiðistofn. Það eru því talsverð vonbrigði þegar í ljós koma hret á norðausturlandi í sumar, olli miklum ungadauða. Rjúpu þar hefur sjaldan eða aldrei fjölgað jafn lítið. Umhverfisráðherra hefur nú staðfest tillögur umhverfisstofnunar að hámarksveiðinni vetur verði 26.000 fuglar. Þetta þýðir aðeins 6 rjúpur á mann. Hvernig líst ykkur á það? Okkur líst náttúrulega rosalega vel á að fá að fara til veiða yfir höfuð. En það má alltaf deila fjöldan. Við vorum að vona að við fengjum meira en þetta. Veiðitíminn 1. nóvember til 4. desember. Veiða má frá föstudegi til þriðjudags eftir klukkan 12. Ómar líst illa á rjúpnaveiði eftir hádegi í desember. Nær hefði verið að leyfa veiði síðustu helgina í október í staðinn. Við sem búum hérna fyrir norðan þekkjum þann og að byrja rjúpnaveiðar á hádegi. Það er ekki stór gluggja því það talað að veiða fram í myrkur og það mjög snemma sem að kemur myrkur í desember hérna fyrir norðan. Eins og fyrr segir ástandur rjúpunnar langvest á norðausturlandi. Til að minnka veiði álagið þar, telja margir skotveiðimenn að leyfa hefði átt meiri veiði á svæðum þar sem stofnin sterkari. Ég skil ekki og við fleiri skiljum ekki að hverju suðvestu svæði var ekki opnað. Það hafa engar rannsóknir farið fram held í 1 eða 2 ár og engin ástæða annað en til að opna þetta svæði. Hákon Krónprins Noregs segir að norðmenn vilji vera virki þáttakendur í alþjóðamálum líkt og Íslendingar og aðrar norrænar þjóðir. Hákon sótti þing Hringborgs norðurslóða og ávarpaði þingheim talaði meðal annars mikilvægi norðurslóða og loftslagsbreytingar. Rætt var við Hákon í viðtalinu þar sem hann ræddi þáttöku norðmanna í alþjóðasamstarfi, norræna áherslu á mannréttindi og virðingu fyrir alþjóðareglum. Detta är ju ting som vi i stor grad har detta med att vara upptatt av FN, vara upptatt av mänskligheter och så vidare. Det har vi ju till fälles med Island för exempel och våra nordiska naboland. Så där står vi ju väldigt samman i det internationella. Vi är upptatt av multilaterala organisationer, orden i hvordan verdens politik utformas. En internasjonal orden som kommer alle til gode. Dette er viktige temaer for Norge, og jeg tror også for Norden. Og så har vi også jobbet med dette med å tilrettelegge for fredsforhandlinger. Og Norge har jo vært aktiv da i mange fredsprosesser, og bygget opp et kompetansemiljø på det, både i utenriksdepartementet og i andre miljøer i Norge. Så det er også en del av det som vi jobber med og som vi legger vekt på da, fra norsk side. Vi taler av Dagskrau i kveld klokken 20:35. Færri komu staðinn vildu á bátasmíðanámskeið og vegum Síldarminjasafns Íslands í gamla slippnum á Siglufirði. Bátasmíðavistari segir vesen, bleitu og kulda fylgja því að smíða bát, en það sé þó alltaf jafn skemmtilegt. Þetta 6. námskeið sem við stöndum fyrir núna og áhugin hefur aukist mjög sem mjög skemmtilegt. Það hámark 7 þáttakendur en í ár þurftum við að teygja það upp í 10 til þess að mæta eftirspurninni en samt voru 11 sem að sátu heima þannig að við í rauninni hefðum getað haldið 3 full mönnu námskeið. Það má því segja að það hefði verið forréttindi að fá að taka þátt í námskeiðinu í ár og því hver sekúnda nýtt. Haltu listann. Nú eins gott að vera snöggur. Já, nú hefur við bara sekúndu. Hvað er það langan tíma? Hálfa mínútu. Það látið mikið trubleikur. Jú, jú. Ég elst upp í Sveitabæði, Breiðvörð, þannig að líf mitt hefur verið svona daldið í þá átt af stefni einhverja svona. Ég gráslef á sumurinn, heiskap á sumurinn og lærði með af að gera selskinnum og borðaði selsk, hana, spik og sín fisk og svona. Þannig að þetta er svona, já, það var bara tilhjulunin ég valdi þetta en að ég þurfti að velja eitthvað og bátarnir eru kúl. Þú ert greinlega eldgömul sál. Greinilega. Er nauðsynlegt að vera með svona flottan hatt þegar maður að læra að smíða báta? Já, það er byggjur því, sko. Það er nú reyndið frá Spáni þessi, en það er búin að koma sér vel. Þú ert svona í svona meiri karakter þegar þú ert með hattinn? Já, mér finnst það. Þetta er svolítið vesen í kringum þetta, en bara gaman. Það er ekki skemmtilega við þetta, það sé svona svolítið mói.
Það sagði eitthvað að þetta væri stundum blautt og stundum kalt, stundum skítugt, en alltaf skemmtilegt. Bergsteinn, Kastljós kvöldsins. Já, í þættinum í kvöld ætlum við að ræða lestrarkennslu og áherslu á lestrarhraða sem hefur verið nokkur gagnrýndur upp á síðkastið. Hermundur Sigmundsson, prófessor, hann hefur verið að rannsaka læsi undanfarin ár og hann verið gestur okkar. Við ætlum líka að fjalla fæðingarheimili Reykjavíkur sem er að opna eftir að hafa legið í dvala síðan á 10. áratugnum. Mm-hmm. Og svo ætlum við að kynna okkur nýjan vef sem á að hjálpa almenningi að glöggva sig á orkuskiptum. Frábært, Bergsteinn, takk fyrir þetta allt saman í Kastljósi eftir. En við ætlum hins vegar að gá til veðurs. Veðrið breytist ekki mikið næsta sólarhringin, helst að það dropi aðeins vestan til á landinu á morgun, en annars verður svipað veður áfram. Það hlýtt lofti við landinu og gera ráð fyrir nokkrum tveggjastafa hitatölum fyrir austan eins og í dag. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum og það Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér þær í kvöld. Karim Benzema sem að fékk í gær gullboltan 2022 vonast til þess að vera í landsliðshópi Frakka sem að fer á HM í Katar í næsta mánuði. Benzema var ekki valinn í liðið þegar að Frakkar urðu heimsmeistarar árið 2018. Dregið var í 32 liða úrslit Evrópubikars kvenna í handbolta í dag en þar voru bæði Valur og IBVF í pottinum. Þar svo komið á hreint hvaða lið mætast í 16 liða úrslitum bikarkeppni karla í körfubolta eftir að 32 liða úrslitunum lauk í gærkvöld. Íþróttir, hér rétt handan við hornið. Og þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Meira en 1100 bæir og þorp í Úkraínu eru rafmagnslaus eftir víðtækar eldflauga og drónaárásir Rússa síðustu daga. Íbúar sjá fram á langan og kaldan vetur áður en hægt verður að endurbyggja veitukerfi. Þriðjungur orkuvera er ónýtur. Efnahagslegur ávinningur á orkuskiptum hér á landi gæti jafnast á við kostnaði við rekstur heilbrigðiskerfisins í 5 ár, samkvæmt útreikningum sem gerða voru fyrir samtök iðnaðarins og Samorku. Betri úrræði fyrir yngra fólk sem dvelur á hjúkrunarheimilum er nauðsyn, segir heilbrigðisráðherra. Heima þjónusta allan sólarhringinn og sérstakar deildir fyrir aldurshópinn gæti leyst vandann. Loðna, síld og hrossakjöt er meðal þess sem landsmenn gætu nærst á ef stór áföll dynja yfir. Sérfræðingur segir að það vanti áhættugreiningar vegna ógnana við fæðuöryggi. Þótt bátasmíði geti verið köld, blaut og skítug er hún alltaf skemmtileg, segir bátasmíðameistari. Ungur bátasmíðanemi á Siglufirði segir bátana kúl. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri, Kastljósi og kveik. Á honum loknum við tal Boga Ágústssonar við HM Krónprins Noregs. Næstu fréttir verði útvarp og sjónvarp klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. En við segjum þetta gott að sinni, verði sæl.